Diretór Jerál Notariadu hateten daudaun ne'e blanku billete identidade iha Diresaun Notariadu sei sufisiente hodi atende públiku. Públiku kontinua preokupa ho blanku billete identidade ne'ebé to'o agora seidauk iha, tanba bainhira lori billete identidade orijinál ba renova, simu fali surat-tahan mutin. Diretór Jerál Notariadu hateten, to'o agora Notariadu sei fó surat-tahan mutin ba sidadaun sira ne'ebé trata billete identidade, tanba dala barak simu billete identidade orijinál, sira lori fali ba halo protesta iha Diresaun Nasionál Notariadu, tanba iha problema ho estadu sivíl, ne'ebé balun kaben-na'in, maibé tau fali klosan hodi estraga blanku billete identidade. Ita-nia blanku ne'e ita fó hela tanba ita-nia sidadaun sira-ne'e barak mai, ita husu ema fotografia sempre husu sira. Imi-nia estadu sivíl ne'e kaben ka lae, tenke kaben. Ita mai cek print mutin fó ba sira, padahal imi bá ami print koko lai, imi bá haree tiha lai. Alvés print asli orijinál bá tiha, mai fali, oh, ami estadu sivíl faluk. Oh, kaben tiha ona. Oh, balun klosan tiha ona. Oh, halo mana la kaben, dehan kaben hotu ona. Entaun, halo renovasaun fali, entaun tenke troka fali, entaun ne'e afeta mós ba blanku ne'e hotu. Tanba ne'e ita halo limitadu, foluk mutin sira uza lai. Para wainhira sala karik, ita mai print loos ona, hadi'a tiha ona sira-nia dadus sira loos hotu, ita foin print orijinál fó sira. Ya, ita print orijinál fó sira ona. Antes ne'e mós, Diretora Diresaun Munisipál Konservatóriu Servisu Rejistu Notariadu hateten, blanku orijinál iha ona Diresaun Nasionál Notariadu, maibé iha Diresaun Munisipál Konservatóriu Dili seidauk iha blanku orijinál, tanba mákina imprime iha hela munisípiu Manatutu. Foin lalais ne'e, Ministru Justisa hateten, Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025 sei halo akizisaun hodi sosa mákina imprime billete identidade nian ba Diresaun Munisipál Konservatóriu Dili. Ekipa kobertura, GMN.